Yes, welcome to Dimapur. Today ami khan aru ekbar GB Khaodo Chishi Sumi lo dai na ase. We have a very special talk today. Please follow up. Yes, ami khan Nagaland te oppositionless government, oppositionless. And in democracy, democracy te tu opposition tu lage. To Nagaland te democracy fail hoise niki? Etu tu poila pra fail hoise na. We are just keeping up appearances na. Nohole tu moi election campaign kura admi koise nohoi. Sai thakibi de, oppositionless government hobo koina na. Aru moi etia ekta prediction di ase. Next election te voter khan tu poisa bishi khabo paribo bhabi. Candidate majoti, tahan majoti kini lobo na. It is cheaper na. Duijon election jai ase na. To public la vote kinia pra tu apni pra moi kinibi, nohole moi pra apni kinia na. Etu trend bi start hoise de. To democracy no longer exists in Nagaland. Naam prai party alag alag ase. Nohole tu ini sob eki motive, motive is to make money na. To ni democracy nai. Acha, NLTP Act, Nagaland Liquor Total Prohibition Act, that is also failure. Everyone says that. And there are many failures. To ita democracy bi failure hoise niki? And aise, I had asked, moi ekjon ke hudise, Joel Naga, president of RPP. To tai ke moi hudisile Christianity. To tai bi koise Christianity is also failure in Nagaland. To ita democracy. So why is it so? Apni mon na bikhai? Nagaland te enika democracy failure, acts are failure na? What do you say? Please, you have to give one open message to everyone. Manu bishi pra koi, "Are, kile tai ekla kotha kuri ase aru gussa uthe na?" Are, this is outrage na. Etu issue tu sob moi poila pra address kuri ase de. Whether Christianity failure, moi pra address kuri ase first Nagaland te. Manu tu, Naga manu tu ki koi ahi ase? Moi koa pase de koi ase de, moi likha pase de. Poila tu newspaper tu bhorta saman, saman, saman thaka tu moi pra bon kuri dise de. Moi ke muk bahadur mati ase. Are, real life bahadur ase moi. Moi kuri ahi ase. DGP ulai dia tu moi pra ulai dise. Indira Gandhi Stadium rename kura rukha tu moi pra koa pra, Kohima Village, thanks to them, tahan pra rukhai ase. Underground outfit khan tu fake name pra newspaper te likha, etu bi moi through me, Lotha Hoho khan pra investigate kuri kena etu bi bon kuri ase. So many unfair evil practices moi pra rukhai ase de. Moi freedom dia pra na, iman etia social media te manu khushi khushi likhibo pari ase. Poila tu olop bi likhibo napare de. To moi, I'm outraged at what is happening in thing, Nagaland. Aru moi tu khali Nagaland hi nohoi tu. Moi tu India nohoi tu, moi tu whole world sai tu. Because human nature is the same. Ketiaba rati tu moi suku pani bi ulai world la sai kena. In the collapse of all values. Religious value nai, cultural value nai, political values nai. Everybody after money. To Christianity, NLTP la Act te 2020 te Morung Foundation with Morung Express talk kura time te tate kun ahi ase? Aha nai tu. NBCC khan tu aha nai tu. Bohi lagi na. Moi likhise nohoi, reduction of Christianity koi kena. Moi koa tu, Nagaland Christianity is reduced to banning alcohol and closing shops on Sunday. Etu bi moi likhise to. Lo poila pra, ki etia notun. NLTV te kiman bar moi ke interview kuri ase on this issue. NLTV. To kiman bar kobo? Manu khan tu na, bujibole khan tu ek bar koa na buje de. Na buje khan tu hazar bar koile bujibole nai. Moi alchi lagise NLTV la kotha kobole. I have given all the reasons why it is wrong, why it is immoral, why it is anti-social, why it is anti-Christian. Etu sob moi dise to. Argument ekta bi tarak NBCC to ekta bi moi ke coherent nohoi kena incoherent reply bi dibo napare to. Meaning nathaka reply bi. Chupchap hi bohi jai to. Why? Because I speak the truth. Na? Acha, yes, I have one question with you. There are many people, manu khan bishi koi thake, GB Kau tu, like, he's Muk Bahadur, na, Malum Kumar, na, na ki ki koi thake, but okay, let me ask you one thing. Okay, apni, why do you love Nagaland? Apni Nagaland ke kile iman bhal pai? Manu khan apni ki iman, they are so much against, they are against you. Apni, why? Is Nagaland giving you something? No. I am a real Christian. Na, moi tu hosa Christian values appreciate kore aru para tak follow kore. Aru Christian value tu do unto others as you would have them do unto you. Apni manu ke kini apni ke treat kuribo mon ase, enia manu ke treat kuribi. To khali Nagaland nohoi de. Moi tu across na. Moi tu YouTube tu etia aji bi ban kuri kena ase de, commenting. Moi Palestine ke support kora nimite. Na? Aru ignorant manu khan na. Moi aji bi Facebook te likhi ase. Na? Apni kiba opinion kobo gole na, preconceived notion. Age pra moi etu ke support kuri na narakhibi. Le, open mind rakhibi. Ekjon pra koa nimite, tai government na, minister ase, nohole officer ase, tai koa nimite believe nokuribi. Tai degree dhora nimite believe nokuribi. Check kuribi. De. Moi tu enia kuri tu. To moi tu by default, moi tu Nagaland te jonom hoise tu. To charity begins at home na. To kile moi Nagaland ke dosra, moi Ukraine war te bi moi iman jhagara kuri ase, Russia ke support kuri kena. Etia Palestine bi moi iman support kuri ase. To why shouldn't I think? Moi kile Nagaland tu morom nokuribo? Kore tu. I love all people. Humanity. De, moi tu, moi la morom tu na selective nohoi de. Khali Naga manu ke morom kuribo. Khali Christian ke morom kuribo. Khali Mongoloid khan na, brown people khan ke morom nai, nai. We are all the same. Apni creationist na. Moikhan tu Christian khan tu Isor pra create kuri koi tu na. Creationist versus evolutionist na. Darwin la theory na. Bandor pra. Apni kun kun wala believe kurile bi, moikhan tu ekta pra ahise tu na. Kotha kotha creationist ase koile okay, Isor pra Adam Eve banaise, tari pra moikhan sob ulaise na. Apni evolutionist ase koile bi, bandor sob ek bar pra manu hoi ja nohoi tu, ekta pra hoise tu first na. So we all the same. Human nature is the same. Yes, sir. Let's come to the point. To oppositionless government thakise koile tu Naga solution bi jaldi pai jabo na. Oppositionless government thakile development bi fat ahi jabo. Eneka ekta belief te chuli ase. Everybody knows that. What's your opinion on oppositionless government? No, please be honest. Hosa kotha kobi de. Etu oppositionless government tu aji first time nohoi tu. This is the third time de. 2016, 17 T R Zeliang la time pra Congress khan sob ahi jaise tu. Aru tahan tu all these promises na, development bi ahibo, solution bi ahibo, all promise kurise, hoa nai. Modi la 15 lakhs nisina na, hoile bi eni believe kura manu tu tar believe kuri ase. Last time bi enia hoi jaise. No opposition. This time tu LJP khan olop ulaise, hoile bi tahan bi eni jai jaise. Moi tu age pra bi predict kuri ase. To itu na, itu life te apni ekta janibo lage. Manu la nature tu na greedy ase. To opposition na thakile na, itu greed tu limit kuribo napare de. Before democracy, raja khan thaka time te, raja khan tu bishi greedy thakise tu, over jaise tu. To kitiaba tu public pra uprising kuri na raja ke ulai de, nohole raja bodli kuri de. Kitiaba tu nobility, aristocrat khan pra raja la jhagara kuri na. Opposition. You need opposition to check corruption. De. Democracy tu ulaise. Okay. First, democracy versus communism. De. To communism tu working class manu la. Ki nimite capitalist class thakise tu. industrial age ahi na. To etu khan pra dukhia manu na, workers khan ke bishi kiba kurise to, exploit kurise to. Aru kun bi opposition thaka nai, hoile bi communist khan ulaise to. Tate pra he olop break mari kena workers khan benefit paise. To etu Western democracy koa na, takhan pra etu communism la norom kurina socialism mati kena na, left de, communist tu hudai left na, capitalist khan tu right na. To left and right parties ulaise. To hoile bi communist khan tu single party government, to tahan bi kharab hoi jai ase last te. Sabi, communist country khan te na, only one communist country aji tak thik pra ja tu Cuba. Cuba na. China tu mix hoise de. Tahan tu bishi Chinese manu khan tu mogos level tu alag ase. Tahan, they know how to take the best from both sides. Tahan bi Naga manu pra bi bishi ase tu, alag alag manu. To etu control kuribole tu democracy tu nohobo. To etu karne tahan communism, but capitalist na, tahan ke flourish kuribole diye. Anyway, communist country sob collapse hoise na. Itya democracy koi ase na. What democracy? Moi la itya present study de, last surviving na democratic country tu New Zealand ase de. America de Democrat, Republican na. Republican khan tu right, Democrat khan tu left. But policy tu eke ase, funding tu eke ase. Nam pra party duita hoile bi opposition la ase de. Britain, Great Britain, England koa tu mohan. Tate Tory, Labour na. Tory khan tu right, Labour khan tu left, but oppositionless policy de. You mean like oppositionless government tu Nagaland te ekla nohoi, it's a trend in whole world. It is part of human nature. Okay, power corrupts na, koa tu na. Aru absolute power corrupts absolutely na. To power thaka manu khan tu ini corrupt hoi jai tu. Aru tate opposition nai koile tu na corruption tu break nai na. To bujise? Moi tu mane moi election ja tu not to be part of the government, opposition check kuribole. Ne, manu khan tu etu bujia nai tu. I was about to ask you this question. Etu apni election najake te apni koise, moi tu hoile, I won't be in government na. Acha, why did you say that? Etu. And recently ami khan Doyapur te ja time te, the leader of the Dimasa Kachari, tai bi koise etu. Apni hasi di thakise koise. Yeah. See, understanding level tu alag alag ase de na. Bosti wala ekta tu tai ni tai la kheti understand kure, town wala ekta tu town he understand kure. Only few people have views of both na. Moi tu photan la kotha nohoi, moi la view tu bishi broad ase de. Moi tu, I'm a student, a student, still a student. Moi aji tak learn kure de. My mind is open to everything. Science hoile bi, astronomy hoile bi, history, political science, itya economics. Moi tu, I still learn. To moi jane tu, age te koa nisna, manu tu kunba break na rakhile, kunba tai ke na control na kule, limit na thaka hoi jai. Mohan tu na, human beings are the only animals which don't have any self control. Lion tu noksa ekta ase tu bishi famous. Zebra ekta aru lion ekta na ekelog pani kha tu. Why? Lion tu taila pet tu bhorta ase tu. To animal khan tu jane tu pet bhorta, human tu najane tu. To opposition thakibo lage, control thakibo lage. Moi tu etu koa tu. Now, itya tu kun ase voice kuribole? Manu iman rasta te iman dukh kuri ase. To moi politics te enter kura tu nimiti tu. Moi age te bi, moi poila pra voice kuri ase tu. 2016 pra voice kuri kena ase tu. Hoile bi nahune. Why? Because I've got no power, no platform. Itya tu moi kuribo koile moi tu, moi nijor pra sob kuribo lagibo tu. Case bi moi file kuribo lage, court bi moi approach kuribo lage. But if I were an MLA na, etu tu alag kotha ase tu. Sung tu police case bi na, police pra bi ni moi issue raise kurise koile kuribo, court pra bi kuribo tu. See, that is why. Na, nohole moi ki difference ase? Moi election te jai kena hara tu ki difference ase? Moi aru jabole ase to, aru nalage to vote. Dibo koile dibi, bujise koile dibi, na buji koile nadibi. Moi nidi koile, I'm not desperate. Apni khan ke morom pra sai ase. Acha, sir, ki koi, acha, itia oppositionless government in Nagaland, is it successful? Bhal para chuli ase? Takhan nimite successful hoise. Tahan ki, sabi na, iman bar, moi kiman bar kobo? MGNREGA poisa na, council khan pra wapas dibi koa tu, that is illegal na. Disband hoile bi nahune. Aru etia ki apni age te ekta koi thakise na, ekjon pra bi moi phone kurise de. What was it? Na, na, Jal Jeevan na, PM something. Ghor bana na. Sabi na. Same ase to. What is the difference between MGNREGA poisa apni la account te ahi kena council pra manga, aru etu ghor bana la poisa apni la account te ahi kena etu colony khan pra manga? Duita bi apni ke mangi ase to na. Aru apni khan tu kile fight kuribole bhoi lage? Moi etu koa nimite, illegal koa nimite, kun ki kuribole ase? Aru moi tu tate locus standi nai to. Moi apni la budli na, apni la jaga te moi case file kuribo napare to. Because moi la account te aha nohoi to. Moi ke manga nohoi to. To kun la account te ahi kena kun pra mangi ase etu case file kuribi na. Moi kiman bar, moi poila pra koise to. CPN is always ready to stand for anybody who is facing injustice on any issue. Ahibi. Suru kuribi na. Aiya. Eku nokuri kena magical moi koa nimite hoi jabo neki? Moi to powerless ase to. Moi to awaz hi ase to. Hunia khan to hunibo, ignore kura khan to ignore kuribo. Moi la voice to ignore kuri ase, moi la presence tu na, as if I don't exist. Na. To moi koi kena ki labh ase? Apni khan suru kuribi na, aru moi tate ahi kena sabo to, dekhabo to. Hoile apni khan nokurile eku nohobo de. Yeah. This is a message to everyone. Moi Dimapur today ami khan ekta message dibo. Apni khan, if you have any grievances or problems, kiba kibi ase koile, you please come directly, CPN, Concerned People of Nagaland. That's a NGO of our GB. Apni khan ahi kena directly you have to come meet. Ami khan kitiba phone call pai thake, eneka eneka problem ase, GB pra koi dile bhal ase eneka koi. Please come meet him, discuss, kotha kobi na, bhoi nakhabi. Hoi, hoi, kotha etu ase to. Bishi manu ahise, bishi to back down kurise to, eku nohoi. Apni khan corruption fight hosa kuribo na, kiba kibi ase bole, you come. GB, he's ready for you. Okay, so I have one more question with you. Acha, etu etia corruption la kotha, acha, ekjon pra koisile corruption tu, Nagaland te corruption la kotha koa tu kam nai. Ena koa tu kineka? Why? Kam nathaka nisna ase. Ki nimite corruption lot jhagara kuribole manu ke tu elect nokure. Ha, na? To ki misa kobo de, Nagaland te kun khan pra moi ke vote dise na, khali etu karne dia right ase de, corruption against kotha kuribole. Baki khan sob chupchap hoi jabe, corruption kotha bi nokobi. Oi, chance dise, utha nai. Next time te chance dibo, uthibo na uthibo sabo. Moi jane, muk bahadur karne ase. Hoile bi moi tu excuse di ase. I don't want to give people excuse. Manu kun bi nai ho. Candidate sob eke ase na. Etu excuse harai dibole moi uthi je, uthi thakibo. Isor pra life dia tak na. Uthi thakibo, paribi, naparibi. But Nagas will not have the excuse of saying that all are same koi kena. Acha, oppositionless government, our discussion na. Itia urban local body election bi ahibole ase, ULB na, municipal election, whatever it is. Itu bi oppositionless hobo na kineka? Na, that too, I'm not very bothered. Na, moi tate tu party bi nasabo. Aru depending on people who I know, hosa na kam kuribo, itu khan kintu moi ni para tak na endorse kuribo, help kuribo. Itu ase. Mane, you're ready to support? Yes, yes, yes. Okay. Yes, I have one final question with you. That is, and I'm very much close with you. Aru manu khan sob jane. Bishi osor te ekilog thaki koi na. Acha, ki koi apni tu, your political party. Apni political party ekta khulibo enia koina thakise last year pra, People's Liberation Party. So, PLP. People's PLP. So, yeah, can we know a little bit more about how is the work going on in your political party? Sabi, moi inia kura tu na, in anything, moi tu kun lot bi poisa manga bi nohoi, kun pra fund kura bi nohoi. Everything is out of my own thing, free will, out of my own pocket. Na? Moi tu PLP, Progressive Liberal Party, itu tu poila pra ase, 2018 pra. Na? 2017 election, oh, sorry, 2018 early election hoi kena itu hua logot moi bujise. Itu time pra moi bujise, itu party khan tu sob eke ase koina. Na, whether NPF or NDPP, BJP, na, whatever. To itu karne notun party khulibo koina na. Itya tak sabi, 2018 to now na. That'll be 5 years na. Aji moi ekla para napare to. Moi recently ekta university la vice chancellor, tai bishi sorom lagise, tai aro 6 months hoise, moi ekta kagos likhi dibo koina na. Kali rati kuno rokom khotom kuri na pothaise de. Because I've got my own life, my own family. Moi tu comfortably off aise to. Moi inia likha tu, age te likha tu, koa tu apni pra first moi ke interview kurina moi tate na, acha, etu platform ekta ase koina janise, nohole I was not even aware YouTube tu ki ase. Sabi nasai moi. Nohole moi famous kuribo nimite kura nohoi tu. All this. To Naga manu tu, they want everything ready made na. Sob kuri kena na. Ahibi na. Ha? Apni la effort bi dalibi na. Ne, etu dunia te na, apni la effort na dali, kitia bi nahibo de, change, change, change koi ase, apni nijor nahile tak change nahibo. Bujibo lage to. Manu ke study kuribole janibo lage to. Khali surface na, chamra hi sai kena na, judgment nokuribi. Manu la past bi sabi. Are tai tu kun ase, ki ase, koina. To, napare to moi. I don't have the time to write constitution, party constitution. Ha. Moi tu kurise koile thik pra kuribo, bhal pra kuribo, future nimite. To I don't have the time. Time hula nai to. Clearly di dibole. Kini many problems, manu khan uta ahe to, with different, different problems. Moi sob te advice diye to. Moi kunba ke aji tak, etu moi ke dibi na koina mangi sai ase. Jana to. Kunba case tu moi parile moi pra diye. Hoile Naga manu tu etu tu takhan la mogos life na, takhan la experience tu India manu dekha nai tu. Etu karne believe nokore tu. Na. Moi election te ja time te bi, they have never come across such a politician. That's why they thought, I'm not a politician, but they never come across such a candidate. Etu karne believe kura nai. Na. Aru problem tu aru bishi manu tu dekhile bi accept nokore tu. Are, moi, if I was the usual Naga, na, celebrity kobo na, moi etia tu crorepati kurina bohi bole ase. Ekta side nohole ekta side la khai kena na, naparibo naki? Takhan la adha mogos bi pare, moi kile naparibo? Yeah, everyone, viewers, and ami khan, our GB Kahuto Chishi Sumi, tai la new political party. And if you really want changes, change in Nagaland, if you have a hope, desire, kiba bhawana ekta ase, Nagaland karne bhawana, you can directly contact, right? Yeah, you can directly meet. There are many people who are reluctant, na, manu khan olop apni ke log kurile olop ta napare koi de. Apni khan tahan ke ki kobo? Nai, nai, nai. Moi ke jana manu kun ke bi hudi sabi na. Moi real life te kini ase na. Moi etu kotha koa tu, moi gusa nisna bi, I come across as angry. Gusa nohoi, etu outrage ase na. Ini open injustice na. Moi tu speaking against open injustice de. Hoile bi tate bi aru na, manu khan tu ini na dekhe. Last time tu school education la koi thakise, private school khan la. Etu tu totally na, manu sob ke na affect kura na. Hoile bi etu bi na buje, to ki kuri dibo? Ha? Etu pra moi outrage na, nohole real life te ahibi na, kotha kuribi na. Moi ketiaba Kun ke refuse kuri ase, nohole kun ke dhamki di ase openly, nohole kiba bia koi ase. Etu nai toh. Toh ye free na. Hoile bi morom pra mon sida khan ahibi de. Manu bishi advantage lobole ahe na. Mane moi la naam nohole moi la association na. Etu khan toh morom pra ahai nahibi. Kinimi moi janise koile aru moi aru yate ki ase etu na real life etu pra bia ase. Yeah, thank you so much, sir. If you have a vision for New Nagaland, if you have a vision, kiba kibi bhabana ekdam notun ase koile, please meet our GB Kahuto Chishi Sumi. Taila plan aru taila vision logote milai kena kam kurile bishi bhal naki. Yeah, thank you so much, sir. Yeah, ami khan number share kuri dibo. Thank you.